Aputsiaq piareeruni. Taakkiarneqqortusaanermi. Aputsiaq siullermeerluni. Aputsiaq Broberg Ilulissat. 41, nummer 41. Sisimiormiut kummipooriat. Kummipooriat aamma erniinnannguaq paarlaatissapput, inngagooq immalaarami. Aap, takanna piareersimavoq Aputsiaq Broberg. Norsuitsioriarlugu. 8 meterit naakkiarpaa. Naappassaanissaa. Siullermisuut aamma massakkut killiffimminngaanniit periaannarsinnaavoq, kisikkumaarpaat. Aputsiaq Broberg, Ilulissat, Ilulissat. Aappassaaneerami Aputsiap naakkiarpaa 6,5 meter. Aap, meterit taavaat. Massakkut toraajunartusaanermut. 3 meter nalaaninngaanniit. Aputsiaq toraajuneqqusaannermut. 3 meter nalaaninngaanniit toraajuneqqusaannermut siullermeerluni. Naligiittoqanngilaq nukappiaqqani. 3 meteriminngaanniit. Aputsiap toraajuneqqusaannermi 60 point. Aappassaanissaa. Aha, 50 point. Paaliugaangakku ajunngilaq, plussilaaraluarpoq. Aappassaanissaa 3 meter nalaaninngaanniit. Qaangeqqanngilaq. Aputsiaq. Broberg. Op. Aappassaaneerami aamma 50 point. Aamma 50. Aap, massakkut toraanneqqusaannermi naligiikkami aappassaaniissapput Sivertilu Aputsiarlu. Aputsiaq piareeqqammat siulliuinnarli. Aap, aappassaaneertussanngooq Aputsiaq piareersimagami. Aamma pingajussaaneerami 50 point. Piareertussaq aakanna aamma ingerlaarpoq. Siniteqqipaaminngaanniit. Nummer. Siverti piareeruni ikkua illualaariarlugu. Sivert Corneliussen. Periaqqinnermini qassimi taava? 3 meteriminngaanniit siuaallalaariaruit. Sivert pingasut 3 meteriminngaanniit. Siuaallalaariaruit. Periaqqinnermi qanormigooq. Sivertip toraanneqqusaannermi 75 point. Aap. 75 point. Nivissat taamaalilluta periarsinnaanngorput. Ukuusut Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissat, Pakkutaq Egede Nuuk, Ria Josefsen Nuuk. Taakkua ingerlallutik naakkiartassapput. Eqqaamassavarsi killerititaasoq qaangernaveersaarlugu naakkiartassagassi. Qaangertoorussiuk unamminerminngaanniit peerneqassagassi. Ilisimatinneqarpugut Pakkutaq Egede Nuuk unittoq. Ja. Tassa Jenseeraq Amundsenimut qujariarluta Kaaleeraq Bech saninniilerpoq. Periartussat tullii tassa piareersaqquneqarput. Massakkut malittarisassat uku nukarlernut uninngalluni periarsinnaatitaaneq atuukkami kisianni massakkut erseqqissaatigineqarpoq. Perialernermi ukua puttaqutit aappaluttut qaangerneqassanngitsut. Aap. Qaangereerlugit periarsimagaanni periarneq atuutissanngilaq. Aap. Taava aamma ingerlallutik naakkiarsinnaapput. Aallarsariarlutik. Taakku aappaluttut nallertinnagu naakkiarsinnaapput. Tassa naakkiarneqartusaannermi aallarsariarluni naakkiarluni ungasinnarnerugami. Ungasinnerusumut tuttarami ingerlaarneq pissutigalugu ajatsinaannertunerusarami. Utaqqiisaa makku appippalupput. Tassa isiginnaartunut nutaanut ilisimatitsissutigisinnaavara ullumikkut tallimanngornermi saaqqusersorneq unammissutigineqarpoq. Qaannamik unammersuarneq QU 2023-mi. Utaqqiisaa immaqa eqqaalaarsinnaavarput. Ullumikkut tallimanngornermi tassa ullaap tungaa iligikkaarluni kinngusaqattaarneri ingerlanneqareersullu saaqqusersorneq massakkut ingerlanneqarpoq, piareersarput. Taava programmi malillugu akissarsititsisoqartussaavoq, taannartaa paasinialaarumaarparput. Unammisussaqaalukkami suli. Taava aqagu arfininngornermi pilersaarutit malillugit qulingiluanut maqittarneq aallartittussaassooq. Sapaatiuppallu unammisoqassanani, tassa qasuersaarfittut inissisimassooq. Aamma qasuersaarfeqalaarneq immaqa immini pingaaruteqalaarpoq unammisartuulluni. Tassami ullut tamaasa unammeqataasut nukippassuit atoramikkit pingaartumik ippassaq allunaaqattaarnermi allunaaqattaaqataasut nukipparujorujussuarnik atuigamik. Aammalu allunaasamut tunngatittarneri tiimip aammalu tallit nissullu ilaa. Tassani aamma ujalunut assut nukkiornarlutik. Aammalu immaqa ajoqusilaartoqarsinnaalluni soorlu tallit atornerini allunaasamut tagiunneri soorlu tamakku pisinnaallutik. Taava ulloq ataaseq qasuersaalaarneq iluaqutaaffigaa assigami taanna. Sørine Broberg oqaloqatigigatsigu tassa aamma ippassaq allunaariaqattaarnermi peqataagami naatsumik parrunnermi etsinngortoq. Aap. Iluissaneersoq. Tassa aamma taamatut oqamisaarpoq. Aap. Sanneqqalluni. Nukkiornarsimassaqigami aamma. Nukkiornartorujussuugami. Piareersartoqarnerisa nalaanni nipilersuummik akunniliilaartuugutta. Got your girl in the curtain, she choose it. Club going up on a Tuesday. Got your girl in the curtain, she choose it. Club going up on a Tuesday. Got your girl in the curtain, she choose it. Club going up. Got the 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 club going up on a Tuesday. Got your girl in the curtain, she choose it. Club going up on a Tuesday. Got your girl in the curtain, she choose it. Club going up on a Tuesday. Got your girl in the curtain, she choose it. Club going up on a Tuesday. Got your girl in the curtain, she choose it. Club going up. Got the club going up. Got the club going up. Got the club going up. Taakkunanilu nukappissani aamma piareersassapput. 15-inik 17-inik ukiullit. Piareersaannarlik. Ria aappassaanissaaq. Massakkut periartussaq aappassaanik Riamik ateqarpoq. Uummaa takusinnaasuugutsigu. Ja, tassa Ria Josefsen. Startnummer 47. Taanna startlistimi ikkunnikuuvoq. Tassa Ria Josefsen. Ria toraajuneqqusaannermut ingerlasinnaavoq. Ikkua kummipoori utaqqilaariarlugit. Kummipoorimiittut. 5 meteriminngaanniit. 5 meteri aajuna puttasoq aappaluttoq. Kingaallat. Tassa 5 meter tikeqqaarnagu naakkiarami. 7 meteriminngaanniit naakkiarami. Ria Josefsen, 25 pointerpoq, toraajuneqqusaannermi. Aap, 25 point, taava immaqa utilaariarluni. Aappassaaneeriartussaaq. Aappassaaniissaaq. Ria Josefsen. Tullinnguuttut nukappissat ukuupput Nikolaj G. Jakobsen Qaqortoq, Søren Biilmann Ilulissat, Kulut Jensen Poulsen Nuuk. Aappassaaneernerani atunngilaq. Aap. Ria Josefsen aappassaaneernerani. Toraajunaqqusaaffik qaangersimagamiuk atunngilaq. Naakkiarfissaq 5 meteriusoq qaangerlugu naakkiarsimagami. Naakkiarnera atortussaasinneqanngilaq. Tassa naakkialerluni isumagisassarpassuanngortaramik. Tassa naakkiartussaapput. Paatit. Paatit sannersillugit kivillugit. Taavalu killiititaasoq nallertinnagu naakkiarniartussaalluni taavalu eqqoriagaqartussaalluni. Taamaalilluni naakkialerluni ulapinnersisoortarami. Sikkerninnguup siullermeerami 8,5 meter. Naakkiarpaa. Aap, Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissat. Startnummer 44. Tassa inuusuttuaqqat nukarliit. Ilisimatitsissutigissavarput naakkiarneq qortusaannermi pakkaa immamut misussinnaavoq. Toraajuneqqusaannermi pakkaa immamut misunneqassanngilaq. Aap, unaappa pakkaa tassa kingorna tungaa qisuttaa kingumut isuaninngaanniit nersap napasortaata tungaanut tassa unaap pakkaa. Naakkiarneq qortusaannermi taanna naakkialernermi imaanut nunaqqatai tunngasinnaavoq kisianni toraajuneqqusaannermi pakkaa imaanut misoqqusaanngilaq. Sikkerninnguaq Kortsen. Aap. Naakkiarpoq. Aappassaaneerami naakkiarpaa 6 meter. 6 meter. Naakkiarneq toraajuneqqusaannermut ingerlaqqissinnaanngorpoq Sikkerninnguaq Kortsen Ilulissat. Aappassaanik naakkiarami 6 meter. Taava toraajuneqqusaannerfimmut ingerlassaaq. Taavalu Puttaqut aappaluttoq 5 meteri. 5 meteri nalaani. Ingerlaatigalutik. Toraajuneqqusaaffimmi. Orangia Puttaqut. Paarpoq, paarpoq, paarpoq. Taava naakkiassaaq. Aap. Toraajuneqqusaannermi Sikkerninnguup 75 point. 75 point. Uteriarluni aamma naakkiaqqissaaq. Tassa ullumi saqqummersortut aallartinneranni meeqqat qulinik aqqaneq-marlunnik ukiullit siulliupput. Arraa, paarlaattoorsimagamigit. Taava ullormut siullerpaamik eqquiaqarluni toraaneqqusaannermi eqquisoq massakkumut ataasiinnaavoq, tassa Nadia Enoksen, niviarsiaqqat 13 14 ukiullit, ukiunik peqataasoq. Aap, tassa Sikkerninnguaq arnani inuusuttuaqqani peqataasoq. Aamma aappassaaneerami 25 pointeqqippoq. Siullermik 75 pointiga massakkut 25 pointi. Taamaalillutik nukappissat aallarteriaannanngorput. Aap. Nunaminngaanniit nukappissat Aapilikkut nakkutigissavaat. Tulatsilaariarlugit. Aap, tassa. Sikkerneruaq Kortsen. Eqqaamassavarsi una puttaqut. Naakkiareerpoq. Qaangerussiuk naakkiarnasilu uteqqissinnaannginnassi taamaalilluni unammineq periarneq atortussaatinneqassanngilaq. Tassa massakkut tullinnguupput, Augustit inuusuttuaqqat 15-inik 17-inik ukiullit. Utertoqarsinnaavoq periarnerlu ingerlaqqilluni. Inuusuttut angutit 15-inik 17-inik ukiullit. Tassa Nikolaj G. Jakobsen, Søren Biilmann aamma Kuluk Jensen. Tassa Nikolaj Qaqortuminngaanneerpoq, Søren Biilmann Ilulissaninngaanniit, taava Kuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanniit. 15-iminngaanniit 17-inik ukiullit angutit inuusuttuaqqat Nikolaj Geisler Jakobsen Qaqortoq, Søren Biilmann Ilulissat, Kuluk Jensen Poulsen Nuuk, Angaju Geisler Ilulissat, Karl Johan Thomsen Ilulissat, Ungaaq Jakobsen Qaqortoq, Sinni Tobiassen Nuuk, aammalu arnat inuusuttut 18-inik 19-inik ukiullit Naja Jakobsen Qaqortoq. Angutit inuusuttut 18-inik 19-inik ukiullit Malik Jensen Ilulissat. Taakkua tulleriiaarneri peqqissaanngikkaluarlugit piareeqqasoq periaannartassaaq. Tassa periartussat amerlangaatsiaramik startlisti malippallaanngikkaluarlugu sapinngisamik puttasut eqqaaninngaanniit piareeqqasut periarsinnaatitaapput. Takusinnaasakka malillugit angutit inuusuttuaqqat. Soorlu amerlanerit piareersartut. Takusinnaasara malillugu, naamik, avalaqqippoq. Piareerpugut siulleq. Piareertoq. Siulleq piareertoq. Periaannarli. Søren Biilmann. Ilulissat. Ilulissat. Perialerpoq. Suulut naakkiarneqqortusaanermi siullermi 9 meter naakkiarpaa. 9 meterit. Marloriaannassaatit, aappassaaniiginnassaatit, uteriarlutit ajunngilaq. Tulliit piareersimalaassapput. Aappassaaniilerpoq Søren Biilmann Suulut. Aappassaaneerami naakkiarpaa 7,5 meter. Suulut Biilmann Ilulissat. Tullia. Aha, toraajuneqqusaannermut ingerlaqqinnissaa. Toraajuneqqusaannermut ingerlaqqissaaq. Umiatsiaaraq maanngalaarit Aapililu toraajuneqqusaannermut kaallugu. Suulut periarumaarpoq ikaartoqarpat. Umiatsiaqqamik ikivoq. Suulut una 5 meteri qaangissanngilat. 5 meteri. Aap, 10 meter. Aap. 15-iminngaanniit qummut. Aap, kukkusoortungaana. 10 meteri una orangia uttaqut. Ilinnut qaninneq taanna qaangissanngilarsi. Ja, tassa uagut aamma aallakaatitsinerput KNR1-ikkut. Ullaarli ingerlasoq. 5 minutsit missaat qaangiuppat. Tassa. Tassuunnguaq. KNR2-mut nuussavarput. Isiginnaartut malinnaaqqikkusuttut KNR2-mut nuussavaat. Tassuunnguaq KNR2-mut nuukkumaarpugut. Suulut toraajuneqqusaannermi naakkiarpoq. Assigiimmik tukkami aamma unaava tapakkaa immamut misuttooramiuk. Toraajuneqqusaannermi eqqaamaneqassaaq una pakkaa paatillu immamut misunneqassanngimmata. Pakkaa tassa unaap kingorna tungaa qisuttaa ulamertoq taanna kingorna tungaaniittoq pakkaa. Suulut aappassaaniissaaq. Toraajuneqqusaannermi Suulut aappassaaneerami 25 pointerpoq. Aap, Søren Biilmann Ilulissaninngaanneersoq aappassaani naakkiarnermini 25 point. Naakkiarneqqortusaannermut tullia piareertoq Kaaliuaat. Tullinnguuppoq Karl Johan Thomsen Ilulissaneersoq.